si jadi pingko-pingkota, inganta cio-cio, inganta erpengarapen, e me Tuhanta Yesus Kristus. Ia penampakta si tuhu-tuhu, penelementa si tuhu-tuhu. Yesus Tuhanku, penelemku. Bersama keluarga selamat bernatal. Mungkin kerusuhan si anggap lupa i bas kai pe. Tapi bas paksa enda, mari sikataken i bas pujinta paksa enda, si rungkun mulihken. Kue sedekah enda si dalani keluarga selaku permata, bage pe selaku orang tua. Yesus Tuhanku, penelemku. Yesus Tuhanku, penalemanku, Rati gegeku, sampatilah aku. Sampat aku, Tuhan, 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 sampat aku, Tuhan. Sampat, oh Bapa. Mari lebih sirupken lagi lagu enda, Yesus Tuhanku. Yesus Tuhanku, penalemanku, peseliaraku, petetap pusuhku. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, oh, sampat aku, Tuhan. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, oh Bapa. I bas perayaan Home Permata si pe-75-ken enda, wari enda seh perenungen man banta. Engkai maka Permata banci denga ia berdiri 75 tahun? Itu bukan singkat ya, Permata. Mungkin orang tua kami pe pernah, kami pe pernah Permata. Tapi enda ngatakenca man banta kerina, maka i bas kegeluhenta enda, labo gegehta. Labo kita ngenca si erbahanca Permata itu bisa eksis sampai hari ini. Tapi penampat Tuhan ngenca. E maka i bas paksa enda, sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, sungkun kami kita. Siapa yang siap untuk mendengarkan firman Tuhan? Yang siap mendengarkan firman Tuhan, angkat tangan, dua tangan, angkat dua tangan. Iya, turun tangannya ya. Idah kami jenda nari, Saitun ndai si perlebe enda siap nari sebagai. La kuteh ya, erkiteken entah Saitun dia udah banyak pengalamannya bersama Tuhan. Tapi kita Permata kalah di bawah Saitun. Coba sekali lagi, siapa yang siap mendengarkan firman Tuhan hari ini? Masih lambat. Lah, ia ligan. Aku memang ya biasa, tapi orang tua kan, ayo, ayo, kita tentukan Permata. Siapa yang siap mendengarkan firman Tuhan hari ini? Amin, puji Tuhan. Mari kita ku Yesus. Sidaken pujin man baNa. Rehlah tempa Ia, sebab Ia si mereken kegeluhen si tuhu-tuhu. Mari ku Yesus, dahi pedas, labo lambat-lambat ya, dahi pedas nina. Amin, apa Saitun enggo mesui tiwenna, tapi pedas ia rusur, ia si lampasna reh ku gereja pe. E maka, mari sidaken pujinta man Tuhan, mari ku Yesus, dahi pedas. Sitepuk tanganta kerina, mari ku Yesus. Mari ku Yesus, dahi pedas. Mari ku Yesus, dahi pedas. Genduari ras. Dah, tes. Mari ras kita ertoto. Enda kami kerina anak-anakNdu, o Tuhan kami, si muliaken kami i bas gelar Jesus Kristus. Puji-pujin kami, pengataken bujur kami, hanya man baNdu saja, Bapa. Kam ngenca ipermuliaken i bas tengah-tengah geluh kami enda. I bas paksa enda, Tuhan, kami enggo ersikap guna ndengkehken kataNdu, ras ngaloken kata Tuhan si seh man kami i bas paksa enda, i bas kebaktin pengataken bujur, perayaan hari ulang tahun Permata GBKP, Klasis Deri, si pe-75 tahunken enda. Erpengarapen kal kami, kuasa Kesah Si Badia membentengi kami kerina anak-anakNdu enda. Dingen mari Bapa, petunggungken kemahenNdu si meteruk enda, i bas ipakeNdu lako nehken kataNdu. Tuhan me ngurapi, Tuhan me tebungkus. I bas gelar Jesus Kristus, reh kami erpengendes dingen ngataken bujur man baNdu saja. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Ya, apai kita si maba Pustaka Si Badia, mari sibuka i bas kitab 1 Korinti 12 ayat 12. Si maba pustaka kam, 1 Korinti 12 ayat 12, ntah pe si maba Android. Si maba Android, labo Android si badia ya. Lit si maba pustaka, angkat tanna. Ih, la lit. Oh, Moria. Si maba Android. La pada tanggung-tanggung bage, angkat bagenda saja. Si maba kai pe lang. Iya. 1 Korinti 12 ayat 12. Iogeken kami man banta kerina. Bagi sada kula melala ringringna, bage me Kristus e. Amin gia melala ringring e, tapi sada kula nge. Ulihi kami. Bagi sada kula melala ringringna, bage me Kristus e. Amin gia melala ringring e, tapi sada kula nge. Ya, kekelengen kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nepa kita, manusia khususna, beda sada ras si debanna. Amin gia mon lit deba kembar ia. Kam si pulung i jenda, lit kam si kembar? Lit? Lit kembar. Tapi pasti ada perbedaannya. Pasti ada perbedaannya. Semua mempunyai peran dan fungsi sendiri, dan semuanya penting. Si pulung enda pe kita kerina, lit kerna bedata. Beda ayauta, lit lonjong ayauna, lit deba biasa-biasa saja. Beda bukta, lit lurus, lit keriting Indomie. Lit ka, ia agak tebal bukna. Mbue perbedanta sada ras debanna. Artina bahwa, maka penting kami ndai, setiap manusia, semuanya itu, siapapun dia, menerima karisma atau nilai lebih yang datangnya ataupun yang diberikan oleh Tuhan. Dibata mereken keuniken man banta. Makanya jangan pernah katakan kita ini manusia biasa-biasa lang. E kap makana biasa pe adi isungkun kita, sapa kita, "Apa kabar?" nina. La biasa-biasa jawabenta deba, "Apa kabar?" Biasa. Aturna kai? Luar biasa. Karena Allah yang kita sembah adalah Allah yang luar biasa, bukan Allah yang biasa-biasa. Eta ia. Kita bukan orang yang biasa, bukan orang yang lemah. Kita ciptaan Tuhan yang istimewa, yang luar biasa. Bayangkenndu min, kenca ilengkapi Dibata kerinana. Mulai hari pertama sampai hari kelima. Enggo lengkap ku mejile banna isi doni enda. Makanya hari keenam, Dia menciptakan manusia. Manusia tinggal menikmati. Enggo idahna sikap kerina. E maka kai pedah Dibata? Apa mandat Tuhan? Jaga, usahai, pekena-kena nina. Jaga, usahai, pekena-kena. Tinggal menikmati. Lanai latih nina. Saja genduari enda, engkai maka latih siakap erkiteken kai? Gara-gara kerangapen doni enda, ceda sinasana. Terjadi mon banjir. Engkai maka jadi banjir, banjir bandang? Ada sebabnya. Karena penebangan kayu. Sisa potongan kayu ndai menumpuk di atas. Reh lau galang, babana ku teruh. Ise korban? Kita. Reh ka mon masyarakat buang sampah sembarangan. Tama ku parit sampah ndai. Reh udan, enggo sumbat. I ja kin pemerintah ndai maka peletna bage? Janganlah apa-apa pun semua kepada pemerintah dialihkan. Enggo bangunna parit, tugasta njagasa. Permata kita garda terdepan i bas ambil bagian, pesikap mulihi tinempa Dibata enda. Nikmati ciptaan Tuhan, ras dahiken dahinta e menjagasa. Jadi, ibereken Dibata nilai lebih man banta yang tentunya bisa kita pakai untuk melayani Tuhan lewat dunia ini. Melayani Tuhan lewat dunia ini. Dan bukan untuk menyombongkan diri. Keuniken bas kita jangan pernah membuat kita tinggi hati. Beluh kam rende, mejile sorandu, sora emas si ban. Jangan sepele pada kawan-kawan kita yang suaranya pas-pasen. Pernah terjadi i bas kelompok band vokal grup ningen. Langsung lit je orang yang sok hebat tadi. Si beluh ia nak not nina, jago rende nina. Kam, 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 minggir, sorandu sora bebek nina. Kam, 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 kam ja, la tendu rende nina. La bage carana. Harus menghormati. Dalam diri mereka juga ada kelebihan yang dalam diri kita nggak ada. Kekelengenta anak Alpha Omega. Mereka bukan cacat, tapi mereka berkebutuhan khusus. Jangan pernah katakan mereka cacat. Mereka berkebutuhan khusus. Dalam diri mereka ada keunikan dibuat Tuhan. Lit gia si temanta kurang bagian i bas bagian tubuhna, jangan katakan cacat. Karena dalam dirinya juga ada keunikan, ada nilai lebih yang Tuhan berikan. Engkai akapndu makana iban Dibata plan lain bas kita? Gelah e dalanna kita banci saling menjaga, saling kelengi. Adi la kari bage, la sikap doni enda. E maka ban Tuhan unik kita kerina, nggak ada yang kurang. Si la beluh, si la mejile sorana, jangan pernah merasa tersisih. Dalam dirindu juga ada sebuah keunikan. Aku la beluh rende, maksudku la beluh mejile soraku. Tapi pede kin aku rende pe. Apalagi muji Tuhan, pede aku. Makanya kalau pernah kemarin aku satu panggung sama Delon, pede aku. Lo aku gugup, lo aku keringatan. Enjoy aja. Pernah kemarin satu panggung sama Liodra, pede juga kok. Aja kuncina. Aku hanya bage aja ateku. I bas ia ada keunikan, dalam aku juga ada keunikan. Aku sange cita-citaku lo jadi pandita. Nggak pernah ada niatku untuk menjadi pendeta. Karena apa? Pendeta nukah meling, ijunguti. Kekesi salah. Sungkun kalak aku sanga enda, kai dage awalna cita-cita dulu mungkin. Aku pingin jadi artis ningku. E kaki, jadi artis, nggak ada niatku jadi pendeta. Makanya kemarin pada zamanku ada majalah Aneka Yess, yang era 80-an, 90-an itu pasti ingat Aneka Yess. Aku sempat ikut lomba foto model bas Aneka Yess sampai ke Jakarta. Tapi Tuhan memutarbalikkan. Ada rencana Tuhan yang lain. Dipakai Tuhan aku untuk maba sekalak teman yang pemakai narkoba kelas kakap. Masih keluarga. Sungkunna aku. Kam pagi bere-berena, tutur mamaku man bana, amin gia masih anak perana ia. Kai cita-citandu taba SMA nina, jadi artis ningku. Jadi artis ma ningku bana. Lit pemindonku nina, kai ningku. Adi banci min jadi pendeta kam nina. Ma, masa iblis nyuruh aku jadi pendeta ningku. Langsung kuayun lagi ningku, masa iblis nyuruh aku jadi pendeta? Dia pemake kapndu. Dia pemake. Di dompetnya lit la ganja bas. Tapi eng pemindonku nina. Eng pemindonku. Adi uekenndu kam jadi pendeta, kutadingken e nina. Ih, sikapndu la sengget. Aku awalnya cuek, tapi akhirnya dari pikiranku juga, apa maksudnya itu? Masa suruhnya jadi pendeta, ateku. Konsultasi aku ras Pendeta Dewi Sembiring Gurki. Bage-bage tuturna kak ningku. Satu jawaban berekenna, kau dipakai Tuhan untuk membawa dia keluar dari gelap masuk dalam terang Kristus. Ueken pemindonna e. Kesah Si Badia si ngerana e man bana nina. Tuhan ingin dia selamat. Kau dipakai Tuhan nina. Kuueken pemindonna ndai. Siap mama tengah ningku. Siap aku sekolah pendeta. Tuhu nina ningku, tuhu ma ningku. Buktikan ningku, langsung buktikenna. Kam bayangkanlah biasa tiap hari make, tiba-tiba lanai make kapndu. Mesui kal akapsa. Mesui akapsa. Tapi gengkenna, sampai ada niatku bereken mulihi ganja ndai bana. La aku tega natap ia mesui. Tapi kaina keluarga, ula bage. Adi enggo bage tekad, teruskan nina. Ia pe la nggit, ula nina bangku. Kugengken mesui e nina. Karena aku pingin bersih nina. Aku ingin ketika nanti Tuhan datang, metunggung aku dapetina nina. Jadi, idah bukti si berikutna. Mulai rajin gereja, rajin PA Permata, mau membantu, adi biasa senna buang-buangna saja. Tapi enda lanai. Nampati teman-teman Permata. Ise langa dungang kuliahna, sampatina pas jamanna kapndu. Tepat di bulan Desember, 3 minggu ngenca kuueken pemindonna ndai. Enggo sue nje. Di bulan Desember, bulan Natal, siap Natal Permata, i je ka me ia lawes ngadingken doni enda. Awalnya aku kecewa sama Tuhan. Ketika dia bertobat, Tuhan panggil dia. Aku berontak, tapi tak ada artinya pemberontakanku. Sebab aku enggo iterangi, dia mati dalam Tuhan. Dia mati pada masa pertobatannya. Secara iman kekristenan aku yakin, sikap bagi man Dibata inganna. Sebab dia mati dalam masa pertobatan. Jadi ateku ngatakenca man banta Permata, lit gunana kita enda man temanta kerinana. Semua kita mempunyai fungsi sama teman-teman kita. Jadi maksudnya, jangan pernah kita merasa diri kita ini lemah, kita ini biasa lang. Jadi kalak si ernanam kita, ise pe kita, lit peranta iban Dibata. Berfungsi, berguna kita nandangi doni enda. Jadi satu dengan yang lain, tak ada, nggak berlaku menyombongkan diri, tinggi hati la berlaku. Jadilah permata yang memakai ilmu padi. Semua organ tubuh kita, mulai dari telapak kaki sampai ke ujung rambut kita, mempunyai fungsi bervariasi dan tiada yang sia-sia. Bayangkenndu min, adi bukte kapndu rontok, pasti kita berusaha mencari kai nge ban obatna, sampo kai nge ban, gelah ngadi rontok nai ateta. E ban pentingna siakap buk ndai, lang banci kap sepediak jeleneng saja dungna meken. Bocil, botak licin. Tapi la siban bage, karena penting rambut itu. Idahndu gia, lit ka deba gundari enda, mbur dagingna mekin, tapi dia pingin langsing supaya nggak susah ambil baju. Berusaha, apakah olahraga atau diet atau segala macam, gelah banci turun berat badan. Em pentingna man bana tubuh yang ideal ndai. Lang banci kap pediat je ngasa tong merandan nah mekin. Deba lit ka nge, mbur pe ia pede. Ya harus pede lah. Aku juga sempat berat badanku 99 kilo. Pede aja aku, enjoy aja aku. Ada kawanku cewek pendeta, mbur ia. Pede ia, karena apa? Gemuk tapi modis. Tergantung uga kita ngatur sameki. Langsing gia adi murdei, wakai. Jarang ridi. Dekah cikis-kis lalap. Las wari, mergeh wari, enda lalap enda. Bangkai, lisa, kutu, gumit, je kerar punpun. Jadi, kita nge enda jaga samekin. Penting semua bagian tubuh kita ini. Jadi sijagalah. Jadi ena ya, semua punya fungsi yang bervariasi. Semua punya nama, dan nama itu yang mengidentifikasi peran dan fungsinya. Mata untuk melihat. Labo hanya kirep-kirep saja. Tangan untuk bisa membantu. Jangan salah fungsikan nina. Semua mempunyai nama dan mempunyai peran masing-masing dan mempunyai fungsi masing-masing. Jangan salah fungsi nina. Kita ini saling membutuhkan satu dengan yang lain. Lit gia penyanyi, la lit pemusik, loka mantap. Nai bage, lit gia si beluh jadi kondak, dirijen kor, la ka lit si rendena man kai-kai. Lit gia si bagian kesehatan, la ka lit man suntiken man kai-kai. Perjuma pe perlu ka ia si nukur ulih jumana. Si bas kantor ah pe perlu ka ia perjuma, si persiapkan segala kebutuhannya. Kerina kita enda saling membutuhkan satu dengan yang lain. Saling membutuhkan satu dengan yang lain. Jadi, e maka awalna kataken kami ndai, tak ada jalannya kita ini merasa paling hebat. Teks ndai i bas Korinti. Kota Korinti, kota yang disegani. Kemakmuran ada. Intelektual masyarakatnya di atas rata-rata. Tapi pada akhirnya menimbulkan kesombongan. Ban hebatna ia, ban bayakna ia, kecil akapna kalak si deban. Sepele ia man temanna. Rendah akapna. Saya nggak butuh you, nina. Sana samping, nina akapndu. Jadi yang kuat semakin kuat, yang lemah semakin tertindas. Nggeluh erbana-bana. Padahal semuanya mereka saling membutuhkan. Orang kuat butuh orang lemah. Orang lemah butuh orang kuat. Tapi i je kesombongan yang merajalela. Kesombongan merajalela. Kalak hebat lah ia putuh. Aku jago, intelektual aku nina. Padahal ketika dia mengatakan, "Aku jago, aku la butuh kamu," intelekna hilang tadi tualna. Intelekna tak hilang, tading tualna je. Maka jadi dia manusia tual. Gedang tubina. Mandangi kalak jago. Merendahken kalak jago. Banna ka grupna, grup Astuti, asli tumit tinggi. Ntah grup kai deba. Jangan pernah menyisihkan orang lain. Ingat, sama-sama ciptaan Tuhan. Tak perlu ada grup-grup itu. Deba grup tu, grup tual. Hilangkan, kita satu dalam lingkaran Kristus. Harus saling bergandengan tangan, sepengodak, sepengole nina. Irasken, kai kin kap dahin, la nukah dung adina irasken. Kai dahin si la banci dung la irasken kapndu. Adi semua ambil bagian dan saling membantu kita, pasti siap. Enda lang, mon gaur jah, gaur je. Kudinna pe langa sikap, kudin kalak ka kuitna. E maka japa pe tanggung, gantung kerinana. Kita la bage. Tanggung jawab dahin masing-masing, ta sampati ka temanta. Ena ia. E bas Permata enda perlu ya. Itu namanya sepengodak sepengole kita ini. Satu dalam Tuhan, saling menghargai satu dengan yang lain. Jadi ula bagi kalak Korinti ndai merasa diri paling hebat. Akhirnya gara-gara kesombonganna, i je me ia hancurna kerinana. I je me ia semakin lemah. Nendu pagi, ketika dalam sebuah persekutuan itu terjadi perpecahan, nukah italuken oleh orang luar. Kenapa kita disuruh bersatu? Supaya jangan mudah dikalahkan. Harus bergandengan tangan, tandai temanta e. Ena ia. Kelemahannya dalam diri kita untuk menguatkan. Dia, kita saling menyempurnakan satu dengan yang lain. Kita saling mengasihi, saling menghargai, meskipun kita berbeda, karena semua baik yang Tuhan telah tetapkan untuk kita. Bayangkenndu min, wajah kita tanpa telinga. Wajah kita tanpa telinga. Gua akapndu ya. Seberikutna, seandaina lubang igungta enda la ku teruh, tapi ku datas. Bayangkan, lubang hidung kita ke atas, ku datas lubangna. La ku teruh. Sentabi, lit ingusta, ku ja perkiamna. Me unik Tuhanta e, mana lubang igungta ku teruh. Em sikapna ban Dibata, semua baik yang Tuhan tetapkan. Kita tak boleh mengatakan, "Aku si makana, aku paling bisa." Lang, la berlaku e. Kita tak boleh melupakan atau sepele pada yang lemah. Karena ada nanti waktunya kita butuh mereka. Kam, nande kami Moria, mele songketndu, apalagi harganya pasti mahal, di atas 800.000 mungkin. Mele kebayandu, gua pe enggo remode kebayandu ndai, deba enggo semi Prancis, deba Prancis. Permata, mantap baju seragam Permata enda. Mantap. Bagaimana mantapnya pun dan mahalnya pakaian kita, tapi kalau lantai rumah kita basah, Udan wari bocor sengta. Litap rumah tekapndu. Buatndu nge jongkitndu ndai guna ngelap lau si mambur ndai nande? Lang. Cak kai merga mikin? Permata, buatndu nge baju seragam ndai guna jadi pengganti kain pel? Lang. Kai si buat? Kain lap, kain pel. La me bas mendekakndu buat baju kebaya ndai, buat jas ndai, buat bajuta si bermerek Kardinal ndai Permata, buat celanata si bermerek Bos ndai Permata. Buatndu ka bajundu kam si diberu, si mantap ndai. Pink Boutique nina akapndu. Tapi la ibuat, sab la kena inganna. Kain pel, rendah kain pel. Kain lap barang biasa, tapi pada waktunya kita butuh itu. Bage kita bas geluh enda pe saling membutuhkan. Bas waktuna kari butuh kita temanta e. Itulah pentingnya saling menghargai. Itu pentingnya saling menghargai. Jadi, enda temata ngatakenca, sepengodak, sepengole, i bas dahin pelayanan Permata, saling ambil bagian, memberikan diri. Memberikan diri untuk menjalankan tri tugas panggilan gereja. Ambil bagian i bas dahin-dahin Permata kerinana. Ada aksi Permata. Semua ambil bagian. Kebersihan nina Permata akapndu. Semua berperan akapndu. Tugas memang enda. Tunjukkan generasi muda, menunjukkan bahwa mereka orang yang benar-benar bisa diandalkan dalam kehidupan ini. Bas dahin kai pe akapndu jadi teladan kita, jadi pionir kita, Permata enda kerinana. Ingat kita orang yang luar biasa, erbinai GGA, Gendang Guru-Guru Aron, meriah siakap, tawa kam kerina akapndu, seh makana 2.30 pagi-pagi ndai kam bubar, ban si telu gendang kerinana mikin, meriahna iakap, nggak masalah. Tapi jangan lupa bagian yang lain juga. Budayata sijaga. Jaga ka budayata. Gundari enggo terkikis budayata akapndu. Tugasta orang muda yang menjaga. Uga perlandek kalak Karo si pasna akapndu. Uga perlandek kalak Karo si pasna. Nai-nai nari, labo pakak lit bas pentas e, bas kerja tahun e. Dangdut maut nina. Genduari enda e darami kalak. Adi la beluh perkolong-kolongen dangdut maut la dilo akapndu. Enggo umur enggo mehangke kita pe. Tapi anehna kuakap tawa ka kerina erdangdut ndai. Enggo nceda situhuna. Tugas kita untuk membereskan semuanya. Tugasta Permata, jangan ikut-ikutan dengan budaya luar. Ingat, jaga identitas kita. E bas budaya akapndu. Uga pengeranata, erkesehen. Adi kin ngelebuh mama, mama, ula mam ningen ka. Ngelebuh bibi, bibi, pas, ula bi ningen. Ula bi ningen saja bage akapndu. Ngelebuh pandita, pendeta ningen, ula pen ningen. Lit vikaris kari, pi nina akapndu. Lit bengkila, o kil nina ka, raka bengkila, kai men nina ka. Enggo sertu duana. Enggo hilang kan? Erkesehenlah nina. Em pentingna kita bas Permata e saling siajar-ajaren. I bas PA e saling diisi kita enda kerinana. Erkesehen nina. Em, jaga identitasta. Si berikutna, bagi nin kami ndai ambil bagian i bas masyarakat enda pe. Jadi pionir kita kerina. Jadi contoh kita. Bukan jadi orang yang rendahan. Permata mempunyai nilai jual, mempunyai integritas. Uga gelahna, kalak e la sepele banta, bagelah siban, ula kas perawa-rawa banta. Siban arah akapndu, Uga kita enda jadi panutan. Arah pengerananta sikap maba kemalemen ate. Arah lagu langkahta sikap malem ate orang tuata, panjang umur orang tuata, natap kita buah barana, natap kita gelah gedangna. Jaga diri nina, jaga diri. Uga gelahna mehaga permata e, bage rak siban, e makana saling menghargai nina, pengurus kepkepna anggotana, anggota kelengina, hargaina pengurus permata e kapndu. Karena kan permata ini kan calon pemimpin semuanya. Jenda hadir mantan pengurus permata, dat kami beritana, ambil bagian nanti dalam pesta demokrasi. Silahkan. Permata mempersiapkan diri untuk ambil peran dalam kehidupan ini, kapndu. Jadi siapa yang mendukung kita, saling mendukung satu dengan yang lain. Ena yang penting, saling mengingatkan satu dengan yang lain. Nah, jadi teman-teman Permata kerinana, ulang tahun 75 tahun, bertambah usia, bertambah mantapna Permata GBKP enda, semakin bersinar. E maka ningku ndai, tatap temanndu, nen ayona, segar nge ntah melus ningku ndai. Kalak Kristen ibaratnya seperti pohon yang tumbuh di tepi aliran sungai. Meskipun musim kemarau, daun pohon itu takkan kering karena akar pohon itu merembes ke aliran sungai tadi. La kerah nina, uga pe tantangan doni enda, Permata tetap best, is the best, la pernah talu nina.